Nyob zoo ib tsoom phooj ywg nyob thoob ntuj, zoo sab hnub nuav Aib Moob Phoo Xab Vaj rov qab tau tuaj ntsib mej suav qhov dlawg lawm. Vaam hab ca sab has tas mej suav qhov dlawg tsuas ntsib txuj kev noj qab nyob zoo. Hnub nuav ces tub paub rua hnub Tuesday yaav tsaus ntuj lawm, uas yog lub 4 hlis ntuj vas thib 9, 2024. Es zoo sab rov qab tuaj ntsib mej dlua ib zag ntxiv rua hnub nuav. Hnub nuav kuv yuav tuaj thaam txug cov nam ndlav cov nam meb caab, nwg muaj quas yawg nyob Nplog teb, es nwg tuaj thaam Moob Amelikas, tab sis txug thaum kawg ces nwg muab nwg tug ntxhais thaam Moob Amelikas. Puab lub tswv yim na, puab lub tswv yim mas thaum twg koj hu kag moog ces nwg tsi tau pub koj pum nwg, ib plag nwg muab cev kag rua nwg tug ntxhais no ces le mam qheb hlo ces lu lug txawv lawm. Kwv tij Moob nyob Amelikas teb los yog kwv tij Moob nyob txawv teb txawv chaw na, yog mej tsi ceev faj tag tag na, ces mej yuav moog nkaag puab lub pob tawb thaum ntawd mej dim tsi tau. Zoo ib yam li Thaj Ntxawg uas thaum thaam ntawd ces yog thaam nam tais xwb tag. Txug thaum kawg muab tug ntxhais rua yug ces tug ntxhais tsi nyam yug ces yuav muaj teeb meem zoo li Thaj Ntxawg xwb xwb li. Yog li no kuv caw mej lug noog ib co lug uas puab kaw tuaj rua kuv es mej muab xaav seb tug nuav nwg puas yog 16 xyoo los yog ib tug pog mej thaub vuab tsuab qa neeg xwb. Caw mej lug noog tau tso ib me ntsis kuv le mam rov qab lug ntsib mej dlua ib plag. Niaj hnub kawm ntawv xwb as, tsis ua dab tsi os, niaj hnub kawm ntawv xwb os. Koj ne? Kuv tsis tau hais tias zoo nkauj os, tsuas yog xa rau koj saib kom koj kam xa koj cov kuv saib xwb, tsis tau hais tias zoo nkauj lawm. Laiv kawg, tham laiv kawg, kuv nim tham los kuv yeej tsis tham na. Thov txim os, koj ib xaim es tsis tau teb koj na. Tau koj hais li koj hais, kuv qhib koob lug koj tsis ntseeg los lawv tau noj koj ntau heev puas yog? Ua tsaug qhov hais tias kuv qhib koob tsis kam tham kuv na. Es cia lwm leej lwm tus ntxias thiab lwm leej lwm tus hais tseem yuav khaum tshaj no los. Cov tib neeg qhib koob lug no ces hais tias tsis haum siab thiab mos yom, ho cov lawv ntxias thiab lawv dag no ces thiaj li haum siab. Ua tsaug. Es kuv mloog koj cov lus tag los kuv tsis yog tus tib neeg zoo li ntawd tab sis yav no tod ces koj yuav ntsib cov zoo li ntawd xwb os na. Li nej hluas nraug nej Hmoob Meskas hais nej ces ruam tiag tiag li os, cov qhib koob thiab 15 rau 16 tsis kam tham, yuav tham cov nees nkaum tawm xwb yom. Li ntawd thiaj nyuam qhuav haum nej os na. Es tsis tu siab tsis xav li cas, kuv hluas nraug yog coob coob es yeej twb hais tias txais phooj ywg lam tham xwb os. Mej twb hnov cov lug no lawm los? Cov lug no nwg has tas nwg yog 16 xyoo xwb na. Es tus puj nuav yog ib tug puj meb thaub na. Thaum uas hu moog rua nwg tham na, yog has tas nwg tus ntxhais tsis nyob ntawd lawm no ces nwg tsis kam qheb koob, tab sis nwg tus ntxhais nyob ntawd no ces nwg txais nkaus tau na. No ces nwg tas tog ib plag kuv tseem muaj ntsis ua hauj lwm, ib nyuag plag ces tus ntxhais ces le mam qheb koob. Luag ntse npaum no tus maum dlev no na. Tus ntxhais nuav nwg tas 16 xyoo no na. Cov lug nwg tham hab kaw rua kuv nuav mas yog ib tug pog meb thaub xwb. Tsis ua zoo ces mej cov moog ntsib cov nuav ces mej yuav npab yuav vwm li hos. Txug thaum kawg ces yuav moog ua li Thaj Ntxawg ntag hos. Kwv tij Moob Amelikas, kwv tij Moob Faab Kis, peb cov kha lej Xam Thoo, cov kha lej Lis Xej yeej poob nyaj ua ntu quas zug rua cov pug meb thaub no na. Es peb has npaum li no los mej yeej tsis tig mej lub pob ntseg coj lug noog li, mej xaav has tas mej qhov yog xwb no. Tab sis mej qhov yog qhov yuam kev lawm. Nws has tas nws mas naj hnub kawm ntawv xwb, tab sis sau ntawv rua nws nyeem tsis tau na. Ib ntsis kuv li mam tso qhov nws has tas nws tsis paub ntawv no. Peb cov khav lej xam thoom na, peb cov khav lej lis xej os, cov nyob Nplog teb tes tuaj cov nam mej caab nam ndlav xwb hos. Yog mej tsis paub nws na, mej tsis taag yuav xa nyaj mus rua cov nam ndlav li. Puab cov ntawd puab leb li no mas puab leb dollar nkaus xwb na. Puab leb kom puab tau tawg xwb na. Puab leb kom puab tau lais xwb na. Yog has tas kuv tsis paub no ces ntshe kuv tub thaam lawm hab. Tab sis mas kuv tub paub has tas cov lug has qaab qaab zib li no mas yog cov nam meb thaub xwb os. Cov ntxhais hluas puab tsis txawj has cov lug no nawb. Ces yog mej cov khav lej xam thoom es mej tsis ncu tom ntej tom qaab hab mej tsis tshua meej pem pes tsawg lawm no ces mej yuav vwm hab yuav npab rua puab cov lug no tag. Puab cov lug no yog sawv tom qhov ntxaa lug xwb os, sawv tom qhov tuag lug xwb na. Puab nyob tom dlaab tuag teb, es puab sawv tom dlaab tuag teb lug xwb na. Ces puab yuav lug has txhua yam txhua tsaav, puab siv puab lub mav tais uas puab noj puab nam lub mig luj hlub lug na. Ces puab yuav lug siv rua mej ces mej yuav qaug quav, ces mej yuav xa nyaj moog. Tsis taag li ntawd na, kuv has ncaaj qhaa rua Yaaj Yig ib tug muam txheeb txheeb kag na. Kuv tseem tab tom xwj na, tseem tab tom xwj os. Dlaag ib co Moob Amelikas poob nyaj ntau kawg, muaj quas yawg lawm, tab sis tseem dlaag hab tseem lij rua Moob Amelikas zoo tuab li Yaaj Yig tug muam hu ua Nam Lug es yuav no Ntxoov Yeeb tag. Kuv twb has tas kom no Ntxawg hab kom no Vam Khaab ob tug hu ob tug tus nam tij tuaj tsaa txig es kuv lug khu ob tug ntsej muag no ne. Tab sis ob tug yeej tsis has ob tug nam tij tuaj tsaa txig. Raws le ib tug kwv tij Moob Amelikas hu rua kuv mas nwg has le nuav, nwg has tas tij laug Ais Moob Pham Las Vej los yog tij laug Moob Phoo Xab Vam, koj txhob muab kuv cov lug nuav tso na. Thaum kuv thaam Nam Lug Xyooj uas yog Ntxoov Yeeb tug quas puj na, kuv thaam nwg ces wb thaam muaj sab dlhau lawm ces nwg yeej xa lub no qhov lwj ntawd kuv saib tab sis tsis kam muab ntsej muag li. Nwg yeej lij rua kuv saib ntag, tab sis tsis kam thaij lub ntsej muag li ntag. Yog li ntawd thaum ntawd kuv moog txug ntua tim Nplog teb ntag, kuv nce kag moog txug peg roob Pham Las Vej na. Thaum kuv moog txug ntua peg na, ces nwg coj loo tus ntxhais tuaj ntag. Ces caag has lug txawv lug taag li lawm, tsis yog tug ntawd, kuv tas tsis yog, koj yuav tsum yog tug thaam kuv xwb xwb li na. Ces pug ntshai tas pug tsiv ncaj nraim moog tsev lawm. Thaum ncaj nraim moog tsev lawm ces pug moog foob rua cov neej tsaa Moob Xyooj tuag tshaib kws pluag noj pluag haus ntawd na. Ces puab tsis txaus sab rua tug kwv tij Moob Amelikas, ces puab threat, puab hawv rua kwv tij Moob Amelikas has tas, koj tsiv ces tsiv, koj tsis tsiv ces koj mag nkuaj tam sim ntawd na. Ua rua tug kwv tij Moob Amelikas mas nqaa khaus tsis thaa, nqaa khaus tsis yeej hlo li na. Puab cov tswv yim no yog cov tswv yim vuab vuab tsuab na. Yog li ntawd Nam Lug uas yog no Ntxoov Yeeb tug quas puj na, nyob tsis tau huv zog li lawm, txhaj le tsiv tag nteeg moog nkaum hav zoov tau muaj le ib lub as thiv es tug kwv tij Moob Amelikas rov qaab lug lawm na, nuav ces nwg le mas rov qaab lug vaaj lug tsev. Meb ob tug ntsej muag Vam Khaab hab Ntxawg, meb ob tug ntsej muag dlev ko na, coj meb tug nam tij tuaj tsaa teg na ha. Cas meb ho tsis kam coj tuaj lawm? Me mas txaj muag kawg. Thaum uas tham tus kwv tij Hmoob Amelikas ntawd na, yog li ntawd Nam Ntxoov Yeeb uas yog Nam Lug ntawd na, ob tug mus taj laj mas ob tug mus yuav nqaj mas kwv hlo ib ceg npua ib ceg npua lug xwb, rau qhov puab muaj nyaj tag tag. Nyob huv lub zog Pham Las Vej puab yeej has ntsoov ntwg li na. Yog has tas tsis muaj tseeb na, Hmoob Pham Las Vej puab yeej tham tsis txug los li. Yus tsis tau paub txaj muag me. Me ob tug ntsej muag ko na, me ob tug ntsej muag vuab tsuab ko na, me tsev tuab neeg ko yog ib tsev tuab neeg kws npam luj heev na. Me has tas me yuav tsis tuaj has kuv lawm, tab sis kuv tseem tso tsis tau me tseg os. Kuv tseem yuav nrug me sib debate, nrug me sib caav sib tshe, kom txug hnub kom me lug leeg has tas me nam tij yeej tau ntshaab rau Hmoob Amelikas saib lawm. Yog tsis le ntawd tes kuv tsis tau tso me tseg na. Koj has rau kuv na Ntxawg na, koj has tas kuv nim lug yuav nam mos ab na. Kuv tsis tau yuav nam mos ab tab sis kuv yuav nam me caab na. Cov tim ko ces koj them nyaj rau tes koj coj mus ntshaab xwb hos. Yeej tsis muaj ib tug uas yuav yog nam mos ab li na. 12 xyoo twb mus ntshaab ces lawm na. Es puas muaj ib co nam mos ab los? Twb tsis tau coj khaub dluag xwb twb mus ntshaab ces lawm na. Es koj tseem has tas muaj nam mos ab hab no, zoo tuab yaam li kws koj mus dlaag dleev koj ib tug muam ne. Koj has tas kuv cia li has kas tus ntawd lub npe has tas saib yog leej twg hab nws nam nws txiv hu li cas. Koj paub has tas tus koj dleev ntawd yog leej twg na? Yog has tas kuv tseem has kas nws lub npe hab nws nam nws txiv hab ces koj ces txaj muag tuag li os. Kuv tsis xaav kom koj yuav mus noj yeeb noj tshuaj tuag thiab, rau qhov tam sim no koj muaj muaj mob hab ua paa los txug txug sav hab twb nce tsis taug toj lawm. Ntshai ntshai tsam ntsis koj lawv koj tij laug qaab hab na, es kuv txhaj tsis has tab sis koj yeej paub tseeb has tas tug koj tham hab koj dleev ntawd yog leej twg lawm. Tus koj dleev ntawd ces yog tug uas nws mus noj tshuaj tuag lawm ne. Tus ntawd txheeb txheeb koj ho. Lub teb lub chaw yeej has ntsoov ntwg has tas koj dleev tug puj ntawd no na. Es koj paub txaj muag lawm. Yus rov qab dleev yus cov muam, yus rov qab dleev yus cov ntxhais ne. Mej lub roob Pham Las Vej ko mas xuab tag na. Lub roob Pham Las Vej ko yog ib lub roob tsis txim txaj li na. Ib yam lauj deev lauj thoj deev thoj lawm li ne. Mej cov ko mas kev npam kev vees luj tag tag. Yog li rov qab lug tham txug tus nam me cab uas nws kaw ib co lug ntawd tuaj rau kuv na. Thaum kuv paub tseeb has tas nws yog ib tug nam me cab xwb na, tab sis nws yog ib nam me thaub me cab os, tsis yog cov nam mos ab me cab na. Ces kuv paub nws ces kuv has nws na, ces tub qaug nws thiaj li kaw ib co lug tuaj tshev kuv na. Kuv tseem yuav muab cov lug uas tso has tas nws mas nws kawm kawm ntawv li, kawm kawm ntawv tab sis tsis paub ntawv no. Kuv li mas tso mej noog na. Sau ntawv xwb, nws tsis laib koj cov ntawv, deb rau koj hais lus tuaj mas. Nws has tas nws naj nub kawm kawm ntawv xwb, tab sis sau ntawv nyeem tsis tau ntawv no na. Tus me thaub no mas tsim nyog kawg, yeej tsis paub txaj muag li. Nws muab nws tus ntxhais na coj tuaj dlaag tham Moob Amelikas na, es nws tuaj thaab tsaug rau kuv na, ces kuv yeej tsis tshua xaav nrug nws tham hab os. Tab sis mas nws thaab kuv taag zaaj taag zug li na, ces kuv txhaj muab nws cov lug muab tso tawm rua neeg nplaj teb rua qhov raws tau nov hab tau pum has tas lub tswv yim hab cov lug nuav puas yog ib tug ntxhais muaj 16 xyoo los yog ib tug me thaub qas neeg xwb. Kuv xaav has tas ntshe cov lug nuav ntshe yuav tshaaj 30 xyoo lawm vov. Tus ntxhais 16 xyoo xwb nws tsis tau paub thaam cov lug no na. Cov lug no yog cov meb thaub thaam xwb hos. Zoo ib yaam li kuv has tas no, lug ne, no lug los lug thaam tab sis mas txug thaum kawg muab tus ntxhais coj lug rau Moob Amelikas hab no ne. Zoo tuab yaam li Thaj Ntxawg hab ne. Thaj Ntxawg txuj kev uas raug txim zag nuav yog thaam tau meb thaub los mas. Txug thaum kawg ces yug npaum txug tim ub muab tus ntxhais rau yug tes yug, luag tsis nyam yug ces yug coj nws moog los yug tseem mag txim qhuav qeeg hab. Peb cov kha lej xav thoo, ua zoo saib na, yog mej tsis ua zoo saib tag tag na, ib hnub tom ntej tes mej mus tsau ntxawg txhais khau tag. Puab cov tid mas puab ua zaj ua ntxeev dlaag dleev kom tau mej cov dollar xwb. Puab txawm yuav lij rau mej saib los puab yeej kaam tag nrho, vim yog puab yeej xaav tau mej cov dollar hlo. Mej ua zoo xaav es txhob laam tau laam xa nyaj mus rau cov meb thaub pus laus tim ub lawm. Yog mej yuav xa moog no los xa moog rau tej tug tuab neeg txom txom nyem. Es yog mej has tas mej yuav moog yuav quas puj tag tag, mej yuav tsum tau moog kag lawm tim Nplog teb na. Mej moog saib kag kav tas es tuav ntawm teg noj ntawm ncauj mas mej yuav nyam paab npaum li caag los peb yeej tsis has na. Tsis taag li ntawd kuv xaav has rau cov nam single mother uas nyob Amelikas teb es cov kawm cov university tawm xwb na. Kuv xaav tas mej txhob mus coj cov txiv dlav tim Nplog teb tuaj na. Mej mus coj cov txiv dlav tim Nplog teb hab cov txiv meb phob caab tim Nplog teb puab tuaj txug puab tsis yuav mej na. Peb has npaum li cas los mej yeej tsis tig mej lub qhov ntsej lug noog peb cov lug na. Cov ntsej muag tim ub coj tuaj txug tim nuav puab tsis yuav mej ib zag hlo li na. Thaum mej nyob tim ub mas puab tas kuv hlub koj, kuv hlub koj, tab sis txug tim nuav tes kuv ntxub koj. Pus laug, muaj tau pus laug na. Kuv twb has rau ob peb tug lawm na, has tas txhob coj tuaj, txhob coj tuaj, coj tuaj txug Amelikas teb no twb tsis muaj peb lub hlis puab twb khaws khau tsiv lawm. Es cas mej twb tsis tsim sab li na? Puab has lus luag tas tus phem ces yog tus tod xwb na, kuv mas yog tus zoo tshaj hab kuv yog tus hlub koj xwb na. Txug thaum kawg na, puab tseem yog tus phem tshaj. Es tig mej cov pob ntseg lug noog peb cov lug hab mas. Pauv hloov mej tus tswv yim, pauv hloov mej tus kheej has tas txhob coj tuaj, yog mej yuav yuav tas yuav pov tseg rau tim Nplog teb xwb na. Kom nws ua dab tsi nws ua tsis tau na. Es mej coj tuaj txug tim no tes nws tsiv lawm ces yuav mob mej lub sab na. Thaum mej has tas kuv hlub koj na, mej has tas kuv tuaj coj tuaj txug Amelikas teb no txawm puab tsis kam yuav kuv lawm los kuv tsis tu sab na. Tab sis thaum tuaj txug Amelikas teb puab tsiv lawm puas mob koj lub sab? Puas mob koj lub sab lawm? Puas mob koj lub plawv lawm? Puas ntsim koj lub plawv lawm? Kuv xav has tas ntshe yuav mob koj lub plawv kawg kiag li. Muaj ob peb tug na, tub hu tuaj rau kuv tas yuav ua li cas es kuv txhaj xa tau moog, kuv has tas tau npav ntsuab lawm tes xa nyuab kawg kag. Koj yuav tsum tau ua ntaub ua ntawv moog rau immigration has tas nws yog dlaag koj tuaj Amelikas teb xwb na, es kom puab muab nws dlaim green card kom tsis txhob extension ntxiv lawm, es thaum nws tau dlaim 10 xyoo hov xwb ces taag hov ces taag lawm, tsis pub nws moog ua xam xaj hab na. Vim yog nws yog ib tug tuab neeg dlaag hab sau petition moog rau immigration es kom txhob pub nws ua xam xaj. Cov tim ub tuaj txug tim nuav na, yug tub muaj hnub nyoog lawm, luag tuaj txug luag tseem hluas hluas luag tseem khwv tau nyaj hos yug tes khwv tsis tau nyaj lawm na. Yug twb yuav tog noj nyaj txiam hlwb lawm xwb na. Ua cas mej twb tsis tig mej lub qhov ntsej lug noog, pauv hloov mej lub sab lub ntsws, txhob tog cov txiv dlav txiv meb caab tim Nplog teb tuaj ntxiv lawm. Yog mej tseem tog tuaj hab mas mej tseem mob ntxiv. Muaj tus puav kuv tseem pum, kuv tseem pum puag puag cov txiv mas av tim Nplog teb tseem muaj pheem yuav coj tuaj teb chaws no na, tuaj txug puab tsis yuav mej ib sim neej li. Es mo nuav nub nua na, kuv tuaj ntsib mej li no xwb. Noog kuv cov lug tag no pauv sab pauv ntsws, es txhob tog cov txiv ndlav hab, cov nam ndlav tim Nplog teb tuaj lawm, peb le mam sib ntsib dlua. Suav dlawg nyob zoo.